serdecznie w kolejnym odcinku z League of Legends. Dzisiaj zagramy sobie Rankeda. Jak widzicie, będę grał supportem, ponieważ byłem last pickiem, no i że tak powiem zostałem wywalony na supporta, gdyż nikt nie chciał inny pójść na tą linię. Ale myślę, że nie będzie źle. Gram Blitzcranka. Może być trochę trudno, no bo wiadomo, Morgana ma te swoje które wiele robi, ale myślę, że będzie ok. Coś tam w Romie pisała Caitlyn, że będzie trollować, coś się musiała iść na mida i tak dalej, ale Wiktor poszedł na mida i właśnie coś tam pisała o trollach. Miejmy nadzieję, że to będzie wygrany rank, bo ostatnio coś w ogóle mi nie idą te rankedy. Po prostu wczoraj na przykład grałem o 12 w nocy do 2, grałem 2 mecze i wygrałem te 2 rankedy i to tak bardzo łatwo. Lecz kiedy gram po południu, no to kurde już jest ciężej. Nie wiem dlaczego, od czego to zależy. To dobieranie przeciwników oraz sojuszników jest jakoś dziwnie zrobione. Może Leaf Booster, kiedy widzi, że wygrywamy, dodaje nam tych, którzy przegrywają. I wtedy może dlatego przegrywamy mecze, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale mam nadzieję, że ten mecz okaże się wygranym. Bo punktów mam 20. Byłem w tym Goldzie 1, ale jeden mecz, znaczy miałem tam 80 punktów. Przegrałem 4 mecze, miałem 0. Jeden wygrałem, później znowu przegrałem i jak przegrałem ten następny już w 0 punktach, no to od razu mnie rzuciło, więc nie było tu mowy w ogóle o pozostaniu w pierwszej dywizji. No ale trudno. Miejmy nadzieję, że się wybijemy jeszcze do platyny do końca sezonu i będzie ok. Morgana w skiny zainwestowała. Tam również Irelia chyba na topie ma fajnego skina. Tak. No nie pamiętam już jak się to nazywa ten skin, ale wiem, że fajny całkiem. Tutaj Wardzika już pach. Morgana widzę pierwsze wybrała E. Nie wiem dlaczego. Dlaczego nie Q? Według mnie Q było lepsze, ponieważ może w klatkę złapać i wtedy o wiele łatwiej by było im na przykład nas zabić, tak? I dlaczego im Vayne awczy? Kha'Zix tu coś będzie kombinował, czy nie? Raczej nie widzę. Widzę, Caitlynka nie potrafi grać defensywnie. Na pałę chce rozwalać, dobra. Ona tam manę straciła, ja tam HP za dużo nie straciłem, więc nie ma źle. Nie wiem, jak na razie Vayne się nie pojawia. Mam nadzieję, że tak zostanie do końca meczu. To dla mnie będzie o wiele łatwiejszy mecz wtedy. Boję się tylko, żeby ta LB nie została nafidowana, bo wiadomo, co LB potrafi zdziałać, tak? To jest postać, kurde, the best of one, nie? Po prostu. Ja wiem, że kurde ją, ale jak ją mam przyciągnąć? Dobra, jest pierwsza krew dla nas na topie. W ogóle Master jest na topie, teraz zauważyłem, o kurde. Dobra, tutaj jednego rozwalimy, to tam nic się nie stanie. Caitlynka, co ty robisz? When you go. Dobra, nie płacz. Spokojnie, jeszcze nie raz grabniemy. Okej. Odpiszę ci, żeby nie było, że nie widzę. No i właśnie to, co myślałem, że LB jak coś działa, to będzie parno. Tak się właśnie stało. No dobra, nic. Mam nadzieję, że bardziej już nie nafiduje. Nie no, Caitlynka totalnie nie potrafi last hitować. No nic nie robi. Tutaj wyczekamy sobie może na tą Morganę, w odpowiednim momencie ją grabniemy. Zobaczymy. Relax. Bang. Ajajaj. No szkoda wielka, że użyła tego swojego. Gdyby tego nie użyła, to czuję, żeby był z tego ładny kill.
I można by było coś działać z tą wieżą. Ale dobra, jeszcze przeczekamy. Ona powinna takie Caitlynka trochę obijać, a nie, że się tak obija. Ona nic nie robi totalnie. W minionkach też to tragicznie wygląda z jej strony. O kurde. Dobra. Potka i tutaj idziemy warta postawić w razie czego. No idzie tam, widzę, gang poleciał. Ale LB to przetrwała. Na topie sobie Master, widzę, świetnie radzi. Jak na razie. Nie ma do niego żadnych zarzutów. O kurde. A to tak czy siak many by mi w sumie starczyło na te. Ale dobra. Trzeba poczekać, aż nam się mana odnowi. Bo nic nie zdziałamy bez many. W ogóle mam jakiś taki dziwny głos. Jakoś bym miał katar, a nie mam. Zatkany nos może mam. O. Koziory. Dobra, bo nie jest lawku, no nie ma opcji. Czyżby inaczej była tu. Czyli od razu Morgana się nie będzie robić pod supporta, tylko automatycznie pod full AP, myślę. No to nie opłacałoby jej się robić pod supporta, tak, skoro jest na bocie sama. W ogóle nie mam głosu, tak. Już załączamy. Zawsze zapominam. Kurde! Czy musiało to mnie trafić? Dobra, ona many nie ma. No i pechowo grabłem minionka. Aktualnie ja Blitzcrankiem nie gram, więc nie macie tu co liczyć na jakieś, myślę, playsy. Może jakieś z przypadku wyjdą, ale nie liczcie na to, że jakoś ze skilla wyjdą. Bo nie gram po prostu tą postacią i nie mam dobrego skilla. Nie wiem, odległość tego to tak mniej więcej kojarzę, więc to też jest różnie. Chyba idzie tu ktoś do nas. Bo leci taki ping, że masakra. A Master chyba drugi raz zabija. Ponownie. Oczywiście. SS z naszej strony. Z naszej linii. Po prostu Morgana znikła. Tam uważajcie. Dobra, ja tu coś poobijam tą wieżyczkę. Może ją rozwalimy w końcu. Dobra, ja stąd mykam. No i kurde, panna LB kolejny raz zabija. 2 kile już ma. Ja też w sumie cofnę już po jakieś hitki. Morgana widzę, już ma berło. Berło to mi może w ogóle wypucować, ale to mniejsza. Okej, tak. O, to przeczekamy na to. To jest 50% regenki, więc nam się to przyda. Tym bardziej na Blitzcranku, na nim trzeba dużo many, bo spamujemy, jak wiecie, Q. I zresztą z W również dużo many zżera, 75 aż. I właśnie, zauważcie to, co się zmieniło w Blitzcranku, to znaczy niektórzy będą wiedzieć, niektórzy nie, że podczas gdy używamy W, on leci, a gdy się skończy, to od razu spowalnia go. Jak widzicie, o 30% na 1,5 sekundy. 1,5, więc prawie 2 sekundy. Nie, 1,5 dobrze powiedziałem. To są milisekundy. I kurde, według mnie to zwalili mu, znerfili go kijowo w tym przypadku. Ale trudno. Nic nie poradzimy, to nie my nerfimy postacie, więc trzeba z tym sobie jakoś poradzić. I grać dalej tą postacią. Na szczęście dostała tylko nerfa z tego, no, oraz E, bo kiedyś był damage z E, a teraz jest tylko podrzut i nic więcej. Aj. Dobra. Mana się tu teraz będzie trochę szybciej respić, jak widzicie. 3,7 prędkość na respa. Więc jest dobrze. Właśnie widzę, LB nie ma. Trzeba uważać. Idzie.
Nie będziemy ryzykować. Bo Morgana ma 8 level, więc ona tu też może wiele zdziałać. Więc nie ma co ryzykować. SS. No i Wiktor tam ma klocki. Zaś tam niby udało mu się uciec. Report Wiktor, please. To jest też kijowe, kiedy się ktoś ciśnie na tego mida, a później nic nie gra, tak? Znaczy, no nie tylko na mida, na każdą linię, nie? Jaka jest możliwa. Po prostu wpychać, bo on chce mida, on nic nie gra innego i koniec. To jest właśnie niefajne z jego strony, kiedy nic nie gra, a się pcha. No kurde, też ten grubość tego przyciągnięcia jest teraz tak maksymalnie powiększona, że po prostu jak widzieliście, teraz złapałem tego miniona, a nie powinienem go złapać w ogóle według mnie. Jest to masakryczne. Nie. Mogłem odwalić jakąś place'a. Zasrane, kurde. Dobra, pięknie tam nam idzie, sobie radzą. Tego Drake'a wyszło zrobić, kurde. Tak, jest nas 5 i 4, to nie wiem na co czeka ten Kha'Zix, nie? Wystarczyłoby pingnąć i to wystarczy. Ale tu stawia wardy. Co? Dobrze. Pięknie wyszło. Dobrze, że się zorientowała, która to jest prawdziwa LB. Coś myślę, gdyby się nie zorientowała, to nie byłoby za fajnie. Nie ma jak przyciągnąć. No, Kha'Zix, w końcu się zorientowałeś. No mają nieprzyjemną sytuację, bo Vayne w awczy, a to jest ogromna strata. Jeszcze tym bardziej na bocie, gdyby to był support, to jeszcze jakoś by szło to przetrwać. Ale kurde, kiedy to jest ADC, no to nie ma opcji, nie? To jest tragedia. Dobra, 0-0-2, nie ma źle. Thank you for kill, you need more. Dobra, ja idę. Się cofnę. No ja bym tam nic nie zdziałał. Więc się cieszę, że wycofałem. No a kiedy chyba ma deda, tak? Chociaż jeszcze coś tam... No, coś tam poszło tych hapeków i reli. To wieża w ogóle ma pół HP. I zaraz powolnienie, cyk. Ej, chodź tu Kha'Zix, bo ja sobie nie dam rady z Morganą. Ona gra pod AP, więc ona ma o wiele większy damage. Dobra, zultujemy sobie. Tak co 24 sekundy, nie ma źle. No nie. Nie. Nic nie zabiłem, nie. LP znikła. Oraz znikła z naszej linii Morgana. Morgana widzę, przemieszcza się tu. Tutaj tylko odpuszczamy sobie tego bota. Kurde. Zasrany błysk od Blitzcranka. Może go all mid. Pyk, pyk, pyk. I cyk.
A tu takie place'y. To jest tylko wiadomo kto. Klon. I cyk. Pięknie. Robota odwalona, jest dobrze. 4 nie żyje. Możemy jeszcze jedną wieżę zniszczyć może. Dobra, ja sobie ucieknę, bo ja tu nie mam już po co być na tym midzie. Wycofiemy, kupimy itemki i wrócimy. Kupię sobie to oraz to i jedziemy teraz z czym? Aha, z totemami, tak. Morgana wróciła sobie na bota. To coś się no wystarczyło wypuścić i tam kurde rozwali tych minionków. Chodźcie tu do mnie, bo tutaj Elbes się zapędza. Ale masz szczęście, nie? Morgana tam będzie chyba bota coś kminić. Nie można jej pozwolić na to. Chodź, Caitlinka. Nie możemy im dać zniszczyć naszej wieży. Cyk, pięknie, wszystko rozwalane. Ej. Wyjdę z tego, wyjdę. No ale mi się już nie udało nic zrobić więcej. I pięknie. No i teraz wystarczy Dianę zabić. Ale uwaga, LB już tu idzie. Chociaż LB się raczej nie odważy tutaj na samotny rajd. To Master twardo chce to spuszować i dobrze. Tak trzymać, bo to nam się przyda ten push. O, tak sobie to zrobię. Cyk, lecimy na mida i... O, LB już jakiś damage teraz zrobiła tym minionkom. Chociaż to chyba było z ulta, to się nie zdziwię. Gra wyjątkowo będzie easy. Nie widzę tu żadnego problemu. Go all meet. And... To nie ma sensu co przyciągać tej gry, kiedy jest to pewny win. No jak to wyczaiła? Dobra, pół HP nie ma. Czekaj, to nie ta na pewno. No kurde, spieprzyłem. Dałem się złapać w klatkę. I skichałem. Ale... Team też jest kurde the best, bo kurde gadam, że mamy przyśmida, to na cholerę chodzą po innych liniach. Nienawidzę takich teamów. Zamiast się trzymać razem, to kurde kacapy zasrane chodzą innymi liniami. Myślałem, że nie będzie robił tego Drake'a, nie? Ucieknie ta. Dobra. No, rozwal te minionki, bo to sobie dasz radę.
Dobra, cyk. Mirelia idzie topem, Morgana botem, więc my możemy mida spuszować. Ej, coś się zbugowało chyba. Chociaż nie chyba, tylko na pewno. Barona w takiej minucie. Powodzenia, że ktoś zrobi, nie? Bang! Takie coś z wami robię. Czemu ja atakuję? Muszę uważać, co nie padnę. Bo już widziałem nieraz takie brązowe myśli. Jeśli ktoś ogląda, polecam serdecznie. Że właśnie robili barona i ginęli, tak? No to ja się też cofnę. Już tak wszyscy cofamy. To nie będę gorszy, tak? I'll meet finish. Mamy barona, kurde. Ja mam 027. Tutaj widzę Kazik 6. Ta 3, ten 6. O. Easy peasy lemon squeezy. Łops. Wolałem sobie flashnąć na spokojnie niż ginąć. Oh shit. No i kolejny raz została porwana moją jakże klatkę. Znaczy klatkę w mój grab. Tutaj również. No, myślę, że nie gram aż tak źle tą postacią. Liczę na pozytywne komentarze z waszej strony. Nie ma aż tak źle, myślę. Nie, going mid. Cyk, cyk. Uff. Oh shit. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Się nie baw tam. Mamy barona, więc trzeba go jeszcze za chwilę skutecznie wykorzystać. Znaczy wykorzystamy go z pewnością, jak pójdziemy tym midem, tak? Inaczej jakoś nie widzę, żebyśmy wykorzystali go. Nagrywanie działa, więc jest ok. Chodźcie midem, chodźcie midem. Ok, pozamiatane. O, na bocie ładnie tam spuszowane jest. Tym midem się zajmę. Teraz która to jest? Bang! Dobra, minionki już idą. Ja mógłbym to przytankować, tak? Nie widzę problemu. I od razu bota puszniemy. Cyk. Tylko nie podchodź do mnie, LB. No i ponownie została zgłodzona. Tutaj również. Tu pach, pach. Pach, kolejna postać. Pięknie idzie. Jak po maśle.
no i poddanie. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Ci się podobała moja gra Blitzcrankiem, zostaw łapkę pod filmikiem oraz do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.